Mangda samian prasida ngawigunayang hak suara, KPU Buleleng malarapan KPPS makarya TPS berjalan ring makudang-kudang rumah sakit. Pelayanan jemput bola katur majeng pasien sane wenten ring rumah sakit. Pencoblosan sane kalaksanayang antuk TPS berjalan ring makudang-kudang rumah sakit ring Buleleng, kalaksanayang antuk petugas PPS ngawit galah 12 siang rahina dibi. TPS berjalan puniki kalaksanayang antuk TPS sane pinih nampek sareng rumah sakit umum, minakadi TPS 4 miwah 5 ring Kelurahan Kendran. Pencoblosan ring galahe dibi kamiletin antuk 50 pasien sane sadurungnyane sampun ngurus surat keterangan memilih. Nanging ring pencoblosan punika wantah limang diri ring soang-soang rumah sakit sane ngawigunayang hak pilih. Pasien sane tiosan kakantenang sampun prasida mawali ka jeronipun rahina sadurung pencoblosan. Kepala PPS Kelurahan Kendran Pasek Yasa ngangkenin, pencoblosan saking kalih TPS ring Kelurahan Kendran puniki ngicen ayahan majeng kalih rumah sakit, minakadi RSUD Buleleng miwah Rumah Sakit Bro Singaraja. Nanging saking pencoblosan sane kalaksanayang, pasien wantah prasida ngamolihang petang surat suara, minakadi DPD RI, DPR RI, DPR Provinsi, saha Presiden, Wakil Presiden. Di rumah sakit ada TPS 4 dan 5. Jadi empatnya adalah di Rumah Sakit Bros dan limanya di Rumah Sakit Umum Daerah Singaraja. Dan data itu kami dapatkan 2 hari yang lalu, 25 orang. Ternyata dari 25 orang itu, dari yang punya hak pilih itu terdaftar dia di DPT itu adalah lima orang. Jadi itu permasalahannya yang kami dapatkan untuk di Rumah Sakit Umum Singaraja, dan untuk di Rumah Sakit Bros juga 25 orang yang dah punya hak pilih adalah di DPT tempat lain ada juga ada lima orang. Ring pencoblosan jemput bola puniki, makudang-kudang pasien kakantenang meweh nglaksanayang pencoblosan, riantukan pasien kantun sungkan saha madaging piranti kesehatan. Komang Yuda, Bali TV.